Bro, anaona ule baba mwenyewe uko unacheza na yeye unampiga, ule mama mwenyewe unadharau dadangu. Unamwona sasa bila iko kitu. Ukauliza mtu mweko morfelina sasa atakwambia ndoto yake akwe na yeye mjamaa. Na ndoto yake inatimilika pale. Dadangu, unaona unazala mtoto unatosha mimba unamwacha mfereji pale unatupa pale tu sai. Unazala watoto kakangu unabacha mbalabala banakuwa maibobo banakosa hata kubajali. Sasa ukampatia mwenzako mwanaume na bamwite tu papa. Na unampatia mwenzako mwanamke sai banamuita mama. Na ndoto yake inatimilika sai. Naona. Ule mwanaume mwenyewe uko unadanganya dadangu. Unafaa kukahaba, unaenda huku na huku na mcheating unataka pale vile. Sasa iko mwenzako tu dada mweko sasa tu wewe pale. Iko napika magoti usiku na mchana naambia Mungu, mimi nibariki nipate kaka na mimi niko bibi ya fulani. Na ndoto yake inatimilika pale. Bro, kuko mwanaume mwenye sasa iko nahangaika alishaoa anasumbuka sana. Lakini huko napika bibi yako, unamdharau, unamwacha, unalala nje masiku, unasabila haiko kitu. Sasa iko mwenzako mwanaume mwenye uko nasema kukupatia ule bibi yako mwenye uko nadharau unaacha ule. Yeye bamupi hai. Na ndoto yake inatimilika. Kuna ile pesa yenyewe uko unacheza na ndugu yangu. Unailewa, unaihongo, unaimwaga, unaharibisha mtu anajisikia dada. Maana unafanya n'importe quoi. Sasa ndugu yangu mtu mwenyewe iko kunasumbuka, analala hata njala, hana hata kitu kia kukula. Na akapata ile pesa yenyewe unacheza nao vile. Na ndoto yake inatimilika. Kifupi ni kukwambia hivi. Roho indana zarau kitu kenye iko nakyo. Na kama haina kile kitu na comprendre samani yake. Ndio maana ndugu yangu kile kidogo kenye uko nakyo. Sasa inahitaji ya mwenzako mwanadamu. Ndio maana usijidharau au mdharau kidogo kenye uko nakyo. Ilikuwa tu juste ile message. Assez shukuru ni mkafri. Tueme, tulike na tupartager. Unasabu kuji abone ku compte. Utakuwa na maana sana. Big up.